Korrida Tour de Timor ba etapa datoluk nian, hahú husi Aileu ba Maliana, ho distánsia kilómetru 114. Rute ne'ebé siklista sira ultrapasa mak Aileu, Seloi, Gleno, Hatulia, ba Tunubibi Maliana. Iha korrida ba datoluk nian, maske ho distánsia ne'ebé dook, maibé la iha dalan ne'ebé mak subida liu hanesan korrida etapa ba loron daruak nian. Vensedór na'in-tolu mak disputa hodi tama iha liña finál, tanba siklista na'in-tolu tama ho oras ne'ebé hanesan. Iha primeiru lugár okupa husi siklista australianu Steele Von Hoff no siklista Kazakhstan Kirill Kazantsev tama ho durasaun tempu ne'ebé hanesan ho oras 3 liu minutu 59 no segundu 24. No siklista portugés David Vaz okupa iha segundu lugár ho durasaun tempu oras 3 liu minutu 59 no segundu 25. Siklista australianu ne'e sente kontente tanba bele manán iha etapa ne'e. Pretty tough out there today. I'm very happy to get the win. Ohin ha'u sente difisil, maibé ha'u kontente tebes manán iha etapa ne'e. Ha'u lakon iha etapa dala rua, maibé terrenu ida ohin favorese ho ha'u-nia karakterístika. No ha'u konsege tama iha sprint finál, hamutuk ho siklista rua seluk. Iha siklista australianu nia kotuk, iha foho ida ne'ebé mak aban sira sei enfrenta hodi hala'o korrida ba dala haat nian. I wanna go that way. Ha'u hakarak ba diresaun ne'e, maibé ha'u lakohi ba foho ne'e, tanba posivel anin boot, ne'e la di'ak. Ha'u prefere ba hamutuk ho siklista sira seluk, aban sei iha kompetisaun ne'ebé komplikadu. Ho Tour de Timor mais metade, siklista australianu tenta okupa fatin ida iha pódiu. David's just climbing so well and he's winning GC. David forte tebes, tanba nia lidera klasifikasaun, no ami hotu sente moe. Ha'u tenta hodi mantein terseiru lugár. Sei falta loron rua, no aban ha'u tenta aguenta klasifikasaun. Basically for me, there's just the last stage left now. So tomorrow we just gotta try and get through and then try and race the last day and try and get another podium. Iha kategoria feto, vensedora ba etapa ne'e mak siklista australiana Peta Mullens, ho tempu oras 4 liu minutu 35 no segundu 58. Segundu lugár, lidera husi siklista portugeza Ilda Pereira, ho tempu oras 4 liu minutu 52 no segundu 18. No terseiru lugár okupa husi portugeza Celina Carpinteira, ho tempu oras 4 liu minutu 52 no segundu 18. Maske etapa ne'e difisil ba Ilda Pereira, siklista portugeza, konsege tama iha segundu lugár iha Peta Mullens nia kotuk. E a etapa de hoje era, para mim, era muito dura, não só pela distância, mas também pelas diferenças de relevo que iríamos encontrar. Já é o terceiro dia, há um cansaço acumulado, também as adversárias estão fortes e o ritmo tem sido também elevado e, portanto, tudo isso, todas estas condições reunidas, fazem com que a etapa de hoje tenha sido, de facto, muito dura. Kuandu konfrontu ho klasifikasaun jerál, Ilda mantein postura rasionál no prefere preokupa ba nia an rasik. Eu sou sempre muito honesta, eu não faço contas a essas coisas. Portanto, para mim, cada dia é um dia, é uma oportunidade de fazer uma coisa que eu gosto e quanto mais eu me desenvolva, para mim, melhor. Portanto, não sofro muito com esses números, para ser honesta. E a Peta tem as características dela, a Celina tem as características dela, a Gina e eu tenho as minhas. E mesmo assim, cada dia é um dia. Portanto, não me preocupa minimamente os números. Maske iha korrida ne'e termina ho vitória husi siklista australianu, maibé iha klasifikasaun jerál sei lidera husi portugés David Vaz, tanba nia sei iha vantajen kuaze minutu 21 hodi lidera provizóriu eventu Tour de Timor ba kategoria mane. Nune'e mós iha kategoria feto, klasifikasaun jerál lidera husi australiana Peta Mullens, nia iha vantajen kuaze liu minutu 38 hodi lidera provizóriu eventu ne'e iha kategoria feto. Aban etapa sei konsentra iha Tunubibi Maliana, ho distánsia kilómetru 75, husi Maliana Tunubibi, ba Alto Lebus, Saburai, Memo, mai fali Tunubibi. Iha etapa ne'e obriga siklista sira sei sa'e subida ho metrus 1500. Ekipa GMN, reportajen espesiál iha Maliana, Timor-Leste.